Selâm aleyküm, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 1047-nci künü devam etmekte. Bugün böyle malümatlarnen tanış etmege azırmız. Qırım hanlarına bağışlanğan Oleksa Gayvoronskiyniñ eki tomluğını ğayrıdan derc ettiler. Mektüpler alam, bu kitapnı soramağa devam eteler. Türkiyede qırımtatar tili ğayıp oluv meselesi muzakere etildi. İhtiyarlarnıñ adı Deduşka, qoca herif torunıyla rusça qonuşuyor. Aqmescitte hayriye kontsert ile Teselli ansambliniñ 25 yıllığını qayd ettiler. Bugün bizim doğğan künümiz. Qırımda qırımtatarı öz-özüni yaqıp elâk oldı. Rusiyeniñ Taqiqat komiteti tarqatqan malümatqa köre, yanvarniñ sekizinde 50 yaşındaki Bağçasaray sakini qorantasında yüz bergen davadan soñ üstüne yaqarlıq töküp özüni ateşke bergen. Öz-özüni yaquvı boyunca Taqiqat komiteti teşkirüv ötkere. Türkiyede Yañı yıl gecesi klubda yüz bergen teraktta Özbekistan vatandaşı teraktnı Özbekistan vatandaşı becergen. Bunı Türkiye matbuat vastaları bildire. Terroristni yerli politsiya tanığan, bu Abdul Gadir Muşarapovtır. Dekabrniñ 31-inden yanvarniñ birine keçer gecesi İstanbulnıñ gece klubında silâlı ücüm yüz berdi, neticede 39 insan elâk oldı. Yerusalimde yük arabası İsrail askerlerini basqandır, dört insan elâk oldı. Cinayetni İGİL tarafdarı becergen. İsrail baş naziri böyle resmiy beyanatnı yapqandır. On İsrail askeri yaralanğan, ücüm etken insan atıp öldürilgen. Saldırğan kalabalığın arasına daldı ve sürmeye devam etti. Benim kurşunlarım onı durdurmaya ya da yaralamaya yetti mi bilmiyorum, amma vuruldıqtan sonra da bir qaç metre yol aldı. Qırımtatar tiliniñ ğayıp oluvı ve bunen küreşüv yollarını İstanbuldaki Qırımtatarlar derneginde muzakere ettiler. Konferentsiyada maruzanen dünyaca belli tarihiy ilimler professorı İlber Ortaylı çıqışta bulundı. Temeli Qırımdan olğanı içün Qırım ile bağlı meseleler professor İlber Ortaylını ciddiy derecede qasevetlendire. Tarihçınıñ fikrine köre, al-azırda yarımadada yaşağan qırımtatarlarnıñ eñ büyük meselesi, ana tilini coymağa devam etkenleri. Köylere gittim, köyde de ihtiyarlarnıñ adı deduşka, qoca herif torunıyla rusça qonuşuyor. Köyde bile, ayıp ya, ayıp, hakikaten ayıp. Bunıñ önü alınmaz. Ve bu böyle devam ettiği takdirde gidersiniz, yani söyleyeyim sana, 30 sene sonra bu iş biter. İlber Ortaylı Qırımğa yapqan ziyaretlerinde qırımtatar analarınıñ çoqusı balaları ile rus tilinde laf etkenini körgen. Professornıñ fikrine köre, bu vaziyet halqnıñ assimilâtsiya olıp, yaqın vaqıtlarda yoq olmasına sebep ola bilir. Üzerinde ana tili, çocuklarıyla lütfen Türkçe konuşsunlar evde. Rusçayı onların öğretmesine lüzum yoq, onlardan daa iyi öğretecek mekanizmalar var dışarıda. Kitabı var, okulu var, tiyatrı var, kinosu var, her bir haltı var. Lütfen buradaki derneklerden evvel herkes elinden bu kadar geliyor, yapıyor. Türkiye'deki derneklerden evvel her şey analarla başlayıp biter. Qırımda yeterli derecede qırımtatar tilini ögrenmek içün şarait olmağanı içün, iç olmağanda türk televideniyesini baqılması tavsiye etile. Eğer çocuklar ana dilinde konuşmuyorsa, ana dilinde, hani annesinden, kendi dilinden konuşmuyorsa, dünyada bunun örnekleri var. Zaten bizim dilimiz biliyorsunuz o kaybolan diller arasında listeye girdi. Türk televizyonlarını seyredin diyor. Ve bunu çocuklarınızla beraber seyredin diyor. Çocuklarınızı Rusça çağırmayın diyor. Konferentsiyada bulunğan diaspora qırımtatarları ise qırımtatar tiliniñ tek Qırımda degil de, Türkiyede de yoq olayatqanını ve ögrenmek içün şarait olmağanını aytalar. İlber hocam Tatarcayı okulda öğrenilmez diyor. Bence dedim ki İlber hocama bunu nerede nasıl öğrenebiliriz? Yaşlıların yaşlılar da kalmadı. Bence okulların olması lazım. Yani biz kendi özümüzdeki Tatarcamızı aytmayı bile bilmiyoruz. Ket-kete Türkiyede qırımtatarca laf etip olğan büyük nesil eksilgeni içün diasporadaki semetdeşlerimiz qırımtatarcanı daa az bileler. Çoqusı endi qırımtatarcanı añlaylar, amma tek türkçe cevap berip olalar. Artı dilimizi unutmamamız gerekiyor. Demin kardeşim konuşuyordu. İşte anne baba vefat edince, büyüklerimiz vefat edince biz Tatarca konuşamaz olduk. İşte biliyoruz, duyuyoruz ama ifade etemiyoruz. Bunıñ ile beraber, Qırımdaki ve Türkiyedeki qırımtatarları arasında bir-birlerine qarşı kerek derecede sıcaqlıq ve bağ olmağanını tüşüngenler de bar. Kene de bunıñ birinci sebeplerinden til meselesi. Andan kelgenler orus tilinde söyleşe, mından bunda türkçe söyleşeler. Yani ekisi de tuvğan tilleriniñ örf-adetlerini ögrenmege kerek. Bunıñ sebebi, yani uzaq yaşadıq, ayrı qaldıq, belki bu, belki rus siyasetinen bağlı, bilmeymen, amma bizim hatalarımıznı körmememiz kerek, yahşı yaqlarını körmege kerek. İlber Ortaylınıñ konferentsiyasını diñlemek içün tahminen 200 insan keldi. Yaqın kelecekte İstanbul Qırımtatar Dernegi tarih professorı ile yañıdan konferentsiya teşkil etilmesi beklenile. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Aqmescitte tarihçı Oleksa Gayvoronskiyniñ Poveliteli dvuh materikov adlı kitabı taqdim etildi. Anda Qırım hanları aqqında tarif etile. Eki tomluq kitap ilk sefer 2007 senesi derc etilgen edi. Lâkin kitapqa oquyıcılarnıñ merağı eksilmegeni içün kitapnı daa bir kere bastırğanlar. Yañı çıqışına resim ve hanlarnıñ sımaları qoşulğan. Kitap Karadeniz Production studiyasınıñ destegi ile derc etilgen. Mektüpler alam, bu kitapnı soramağa devam eteler. Bu kitap Qırımda tarqatılacaq, oquyıcılar onı yarımadada satın ala bileler. Kiyevde bastırılğan kitaplar yarımadağa ketirilmey, şu sebepten yañıdan Qırımda çıqarmağa qarar aldıq. Kitapqa kiyevli ressam Yuriy Nikitinniñ hanlarnıñ sımalarınen resimleri kirsetildi. Olar, elbette, vesiqalı degil, çünki hanlarnıñ körünişleri nasıl olğanı belli degil. Bu kitap bir nefeste oqula. Bu tek ilmiy iş degil de, bu ilmiy-populâr iştir. Kitapnı oquğan insan er şeyni añlar. Kitapta yazılğan şeylerni bugünki künde olğan vaqialarnen de qıyaslamaq mümkün. Bu iş ğayrıdan derc etilmesi içün biz öz destegimizni kösterdik. Ebet, bu kitaplar tarih içün yahşı, biz içün, bizim millet, kelecek yaşlarımız bu bizim tarihını bilmek borçlu. İşte öyle şimdiki bir perişan bir zamandamız. Er şeyni aytmağa mümkün degil, er şeyni yazmağa mümkün degil. Tüşüngenimiz kibi er şeyni yapacaq olsaq, elbette, bugünki tedbir olarnıñ çerçivesinde bir bayram, bir quvanç. Poveliteli dvuh materikov kitabı bizler içün pek müimdir. Qırımtatarları hanlar aqqında bilmek kerekler. Olar aqqında biz bilmesek, kim bilecek? Tarihımıznı bilmesek, tarih meselelerinde laf etip olamamız. Tarihçınen tanış olğanıma pek memnunım. Böyle insanlarğa daa sağ olğanda abideler tiklemek kerek. Bu bizim insan. Resimge çıqıp, muhtac olğanlarğa yardım köster Qırımda hayriye fotosessiya keçirdiler. Merasimni Açıq yürekler birleşmesi teşkil etti. Bu sefer toplanğan paralar 32 yaşında olğan Emil Bilâlovnıñ tedaviylenmesine yollanılacaq. O, yaqın vaqıtta Moskvada ameliyattan keçmek kerek. Fotosessiyanı Emil Bilâlovqa yardım köstermek içün keçiremiz. O, 32 yaşında. Ekimler miyinde rak hastalığı olğanını qayd ettiler. Moskvada acele ameliyattan keçmek kerek. Bunı eşitken soñ, taqımımız ile bu aktsiyanı teşkil ettik. Vatandaşlarımız seslengeni içün sağ olsunlar. Böyle merasimlerde iştirak etmege tırışam. Menim hızmetim hasta insanlarğa yardım köstere bilgenine çoq memnünim. İnsanlar resimge tüşmege seveler, soñ olarnı yaqınlarına köstereler. Bu merasim vastasınen ise muhtac olğanlarğa yardım kösteremiz. Aqmescitte Teselli bala ansambliniñ 25 yıllığını hayriye kontsertnen qayd ettiler. Kontsert devamında hasta balalarnıñ tedaviylenmesine teslim etilecek 165 biñ ruble toplanğandır. Ansambl 25 yıl devamında yüzlernen balalarnı terbiyeledi. Merasim bizim balalarımıznıñ bayramıdır desem olur. Ve em de bu merasimge kire bu blagotvoritelnıy aktsiya Deti detim degen ölen aktsiya yapamız. Bugün bizim doğğan künümiz, 25 yaşında. Men pek memnünim, bugün biz hasta balalarğa yardım etemiz. Bu yardım balalarğa berilecek. Qolumızdan kelgenini yapamız. Böyle merasimlerde iştirak etkenim içün pek hoşum. Boşuna yapmayıq, bu yardım kimge olğanını bilemiz. Davet etkeniñiz içün sağ oluñız, er vaqıt yardım etmege azırım. Eki qırımtatar qadını 2016 senesiniñ Ukrainada muvafaqiyetke irişken qadınlar cedveline kirgen Muvafaqiyetli qadın kitabına yırcı Jamala ve Meclis azası Gülnara Bekirova kirsetilgen. Bu informatsion leyha vastasınen memleket yaşayışına tesir etken insanlarnı tañıtalar. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. ATRden ayırılmañız. Körüşkence.